נו פיין. איז די וואך איז פרשת שלח, און שלח איז דא זייער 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 אסאך, איז אזוי, אונז גיימער אזוי, מ'גייט drift ן ממש, מ'גייט גיין איבעראל, און אה, איין רגע, ערשטנס ווער גע sponsor ט די שיעור היינט? מענדי האסט עפעס א sponsor? וואס פארקויפט? אה ער פארקויפט vitamins! אה so נישט אז כאילו מענטשן גייען מיינען אז ער האט נישט געצאלט, ער האט געצאלט אסאך געלט. איז דער שיעור היינט איז גע sponsor ט פון אונזער גוטע friend ארי דירנפעלד, ער האט די אלע vitamins האט, וויאזוי הייסט די vitamin פלאץ? Nutri Supreme. האבן גוטע vitamins, און איך ווייס ווייל נאכן דאווענען זיצט ער דא שעות אריכות און שטודירט אלע מיני זאכן פון זאכן וואס איך פארשטיי נישט, אבער למעשה ער געבט דא שיעור כללי כסדר, און יא ס'איז vitamin, ניין דעם איז עס נישט פשוט, איך זאג ס'איז א פשוטע זאך, ווייל vitamins בעצם קען איך דיך פארקויפן, איך קען אריינלייגן, יא מ'קען דיך אריינלייגן any גראז און דיך פארקויפן די Brooklyn Bridge, so vitamins איז נישט קיין זאך, vitamins דארפסטו קויפן פון איינעם וואס דו trust, ניין דאס איז טאקע די מציאות, מ'מוז קויפן vitamin פון איינעם וואס מ'טראסט, ארי, איך ווייס נישט צו דו דארפסט, איך trust ארי, קען קויפן ארי, וואס איז די number, איין מינוט וואס איז די number מען קען order ן, okay מען זאל איינער זאל check ן, און זאל check ן, local health food store, איז מען קען קויפן ארי vitamins. איז פיין, איז אה זעסט מחיה האמיר א sponsor פאר די שיעור היינט, יעצט אה אויך מען דארף געבן צוויי מזל טוב'ס, מזל טוב פאר די רב, די רב, די רב מאכט א קידוש די וואך, צוויי קידושים, די רב מאכט א קידוש די וואך, גרויס מזל טוב, און דוד פערגסאן וואס הערט די שיעור כסדר, א גוטע חבר מיינע פון ממש forever, האט אויך געהאט א מיידל, ביידע זאלן זוכה זיין מגדל זיין תורה חיבור מעשים טובים געזונטערהייט. יעצט אזוי, פרשת שלח איז, פרשת שלח הייבט זיך אן מיט די מרגלים, און מען שיקט מרגלים, זיי קומען צוריק, די עפעקט וואס עס האט געהאט אויף כלל ישראל, נאכדעם עס האט געהאט א דאפלטע עפעקט, meaning ערשט זיי זענען געווארן, כלל ישראל איז געווארן ברוגז, מיט דעם האבן זיי פארלוירן די רעכט אריינצוגיין אין ארץ ישראל, און נאכדעם איז געווען די מעפילים וואס האבן עס געוואלט נעמען בכח, בקיצור ביידע זענען אויס. נאכדעם איז דא די פרשה פון נסכים, חלה, שגגות, די מקושש און ציצית. okay, so דארף מען עפעס pick ן פון דעם smorgasbord דא. איז so לאמיר לערנען אביסל וועגן ציצית. ארי זאגט ציצית. דו זאגסט ציצית? ארי זאגט ציצית. אה, so לאמיר לערנען וועגן ציצית. so, פיין, איז לאמיר לערנען אביסל וועגן ציצית. אבער ווי קומט אריין ציצית דא למען השם? ווי קומט אריין ציצית? פארוואס ציצית? קענסט מיר ווייזן וואס ציצית טוט דא? מ'האט גערעדט פון די מרגלים, און און יעצט אה. so לאמיר לערנען וועגן ציצית, אבער פאר מ'לערנט ציצית לכאורה איז ציצית איז דא פאר א סיבה. מ'איז נישט דא סתם, מ'האט נישט געטראפן ווי אין די תורה צו לייגן די מצוה פון ציצית האט מען פונקט עס דא געלייגט, ווייל בעצם ספר במדבר, ספר במדבר איז דא, ס'איז דא מצוות, אבער די מצוות זענען זיך בעצם איכשהו משתלב אין די מעשה. ס'איז דא דא א מעשה, יא, מיט כלל ישראל גייט ויהי בנסוע ארם ויאמר משה, פון דארט גייט מען, וואס איז געשען? ס'איז געווען א crisis, די מתאוננים די אספסוף, און מרים, ס'איז געווען איין crisis נאך די צווייטע, יעצט די אין די crisis האט מען געזען אז די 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 crisis פון די פון די אספסוף האט אריינגעברענגט א ממסד פון זקנים, און די זקנים האט געהאט השפעה אויף אויף נביאה, יא ווייל משה רבינו האט געדארפט נביאה, נביאה איז אלדא דמיידא, פון דארט האט מרים בארעדט, און פיין, נאכדעם האט מען געענדיגט מיט יענע episode, און נאכדעם הייבט מען אן מיט די, יעצט איז מען גרייט אריינצוגיין אין ארץ ישראל. יא בעצם אזוי ווי משה רבינו האט געזאגט פאר חובב זיין שווער לעצטע וואכעדיגע פרשה האט אים געזאגט מען גייט שוין קיין ארץ ישראל, מען גייט אריין, נו גייט מען, מען גייט אריין קיין ארץ ישראל, דארף מען שיקן מרגלים, ס'איז יא געווען עבירה נישט געווען עבירה, איך וויל נישט רעדן פון די נושא יעצט, יעצט מען שיקט מרגלים, שיקט מרגלים ווייל מען גייט יעצט אריין אין ארץ ישראל, right? דאס איז די נקודה, מען גייט שוין אריין, יעצט פיין, וואס האט זיך אויסגעשטעלט? זיך אויסגעשטעלט אז מען גייט נישט קיין ארץ ישראל. so מען דארף פארשטיין, לכאורה, anything וואס גייט געשען פון this point on, מען דארף דאס פארשטיין, מען דארף פארשטיין די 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 וואס געשעט אין פרשת שלח. פרשת שלח געשעט א shift וואס איז. וואס stop ט די momentum פון די גאנצע תורה, ווייל פון פרשת שמות איז די momentum אז מען גייט אריין אין ארץ ישראל, די אייבערשטער זאגט פאר משה רבינו, מען גייט, נעם זיי ארויס פון מצרים, מיט די אידן וואס דו נעמסט ארויס פון מצרים, גייסטו געבן א תורה, וצריך תעזוב את למה נאר הזה, און מען גייט אריין אין ארץ ישראל, דאס איז די פלאן, דאס איז די blueprint. און דאס קומט משה רבינו און ער זאגט פאר כלל ישראל, איך מיט דיך גייען אריין אין ארץ ישראל, איך נעם דיך ארויס פון דא, והוצאתי והצלתי וגאלתי ולקחתי והבאתי, דאס איז די נקודה, און דאס איז די שליחות, איך משה מיט דיך כלל ישראל, איך גיי ענק ארויסנעמען מיט די הענט פון מצרים און ארייננעמען אין ארץ ישראל. און וואס געשעט? מען גייט, עס איז דא problems אין כלל ישראל כסדר, מען גייט יא אדער מען גייט נישט, מען דרך ארץ פלשתים קרא פן ינחם העם, די אייבערשטער טוט און דרייט אז כלל ישראל זאל, און מען גייט און מען גייט און מען גייט, ס'איז דא, ס'איז דא איין פראבלעם, יא, יעדע פראבלעם מען bump ט אריין, ס'איז דא א קריעת ים סוף, מען קומט אדורך, מען קומט אן צו קריעת, צו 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 קבלת התורה, נאכדעם איז דא א עגל, משה רבינו בעט זיך אז די אייבערשטער זאל נעמען כלל ישראל פון סיני אריין אין ארץ ישראל, ביז די אייבערשטער איז מסכים און מען גייט, ויהי בנסוע הארון, מען גייט קיין ארץ ישראל, מען איז אויפן וועג און מען איז אויפן וועג, און וואס געשעט דא איז אז מען גייט נישט. ביי אונז איז פרשת שלח, פרשת קרח, פרשת חוקת, ס'ארבעט נישט אזוי, דארף מען פארשטיין אז דא איז יעצט געשען א complete shift אין די גאנצע אין די גאנצע מעשה. די אלע מענטשן וואס זענען געווען עבדים און זענען ארויסגעגאנגען ווייל זיי follow ען משה אריין אין ארץ ישראל, האבן יעצט אויפגעהויבן זיי גייען במדבר הזה יפלו פגריכם. יעצט וויאזוי דארף מען react ן צו אזא זאך? דו האסט מיך פארקויפט א מעשה, מען גייט, יעצט פיין, דו ווילסט זאגן איך בין שולדיג, okay איך בין שולדיג, איך בין א בעל עבירה איך ווייס, אבער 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 דאס, וואס איז די reaction, וואס דארף זיין די reaction, וואס וואלט געווען דיין reaction? יא אז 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 מען האט דיך ארויסגענומען, און דעמאלטס איז די טענה איז, by the way, אונז האבן שוין אונז האבן געזאגט, ס'איז אזוי, דאס פירט אריין אין דעם narrative פון די ערב רב all along, המבלי הנקבור במצרים ולקחתנו במדבר. און וואס איז די תירוץ? די תירוץ איז אז ער גייט טאקע שטארבן אין די מדבר. ס'איז בעצם א מורא'דיגע, ס'איז א מורא'דיגע פראבלעם. אין א געוויסע וועג איז דא א מצב צו קומען און זאגן okay, we're not taking it. so אין אנהייב האבן זיי עס געוואלט resist ן, און זיי גייען לויפן, זיי גייען עס נעמען. ווי לא תצלח, דאס ארבעט נישט. okay, so וויאזוי נעמען זיי עס? ס'איז א גוטע שאלה. so נאך די פרשה פון די מרגלים, לאמיר גיין, לאמיר, לאמיר, פאר מען גייט, איך וויל רעדן פון ציצית, אבער ציצית מיין איך איז אין א געוויסע context, און מען דארף זען די context. איז, נאך די מעשה פון די מרגלים הייבט זיך עס אן, וידבר ה' אל משה לאמר דבר אל בני ישראל ואמרת אליהם כי תבואו אל ארץ אשר מושבותיכם, אשר נותן לכם ועשיתם אשה לה', אז איינער וועט ברענגען א קרבן, זאל ער מיטברענגען מיט דעם מנחת סולת, זאל מען מיטברענגען נסכים. דאס איז די פרשה פון נסכים. און פיין, זאג מיר רבונו דעלמא כולא וואס ווילסטו פון מיין לעבן האבן? מ'האלט אים נאך אזא מין שרעקעדיגע מעשה, ס'איז אזוי heavy די מעשה פון די דאס, וואס וואס איז די סמיכות? וואס איז די סמיכות דא? די נעקסטע פרשה איז די פרשה פון תרומה, זאגט רשי, די ערשטע רשי, כי תבואו בישר להם שיכנסו לארץ, שיכנסו לארץ, אז זיי גייען אריין אין ארץ ישראל, פארשטייט זיך נישט זיי, די קינדער, right? ווייל זיי האבן דאך שוין געשמועסט אז נישט. איז לכאורה, לכאורה וואס, יא, קוק די רשי איז דא זייער שארף, ועשיתם אשה, אין זה ציווי, כשתבואו שם ותעלו על לבבכם ולעשות אשה לה', וועט עטס וועלן ברענגען א קרבן, ריח ניחוח שיהיה נחת רוח לפני. וואס איז ביי רשי די ערשטע מאל שטייט ריח ניחוח אין די תורה? שיהיה נחת רוח לפני? זייער אינטערעסאנט. עס ברענגען א קרבן א ריח ניחוח, ס'שטייט אין ספר ויקרא 130,000 מאל די ווארט ריח ניחוח, זאגט רשי שיהיה נחת רוח לפני. על כל פנים איז פיין. לכאורה וואס איז די נקודה דא? די נקודה דא איז אז די המשך פון דעם אז עס שטייט אז מען גייט נישט ארויף קיין ארץ ישראל, that's it. וואס שטייט דא אין די פסוק פגריכם אתם יפלו במדבר הזה וטפכם ושמרתם לבז יהיה והבאתי אותם מיד אשר שמעתם בו. און so די קינדער וועלן גיין, און יעצט ווען די מעפילים פרובירן ארויפצוגיין איז לכאורה די וואס די תורה וויל, מען האט געענדיגט די פרשה, right? so מען זיצט דארט אין מדבר פארן דארט, by the way ווי לאנג זיצן זיי דארט? טויזענטע יאר, איך ווייס נישט, 19 יאר מיין איך זיצן זיי די זעלבע פלאץ. יא ס'איז דאך דא יעדע פלאץ ווי לאנג זענען געזעצן, אין סיני זענען זיי געזעצן כמעט א יאר, ס'דא אזוי ווי פסוק פרשת בהעלותך, ס'איז דא פלעצער וואו מ'איז געווען א טאג, צוויי טעג, דריי טעג, א וואך, א חודש, right? ס'איז דא דאס. און דא האט מען געפארקט יארן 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 לאנג אין די פלאץ פון די פון די result פון די מעשה פון די מרגלים. איך מיין ס'איז געווען דא. יא. so איז דא איז מען stuck. Right? מ'האט יעצט אויסגעפונען אז מ'גייט נישט, די עולם איז באדורסט. יעצט די reaction פון די עולם, איך מיין ס'איז פשוט אז די reaction פון די עולם איז אזוי. ס'דא דא, וואס גייט געשען אין אזא מצב איז, meaning, טראכט אויב דו experience ט אזא זאך, מ'זאגט דיך אז ס'גייסט גיין, און דו גייסט אנקומען, און מ'גייט, און דו געפינסט אויס אז, יעצט דו קענסט ווערן זייער ברוגז אויף משה, דו קענסט ווערן זייער ברוגז אויף די אייבערשטער, יעצט, ווען איינער ווערט ברוגז אויף משה און די אייבערשטער איז אויף זייער צוויי זייער אנדערע אופנים, ווען דו ווערסט ברוגז אויף משה, איז פשט איז אז אז דו ביסט א fraud, דו טוסט וואס דו ווילסט, דו רעדסט אריין די אייבערשטער אין אויער, דו פארקויפסט אונז לאקשן, right? ס'דא כל מיני וועגן ווי אזוי מען קען מען קען מען קען מען קען blame ען משה, right? און נוצן משה רבינו. די וועג פון פון מורד זיין אין די אייבערשטער איז זאגן הער מיך אויס, איך האב נישט גע sign ט די deal, מיין deal וואס איך האב גע sign ט איז געווען אז דו גייסט מיך ארייננעמען אין ארץ ישראל, דו האסט מיך ארייננעמען אין ארץ ישראל, goodbye, דו האסט ארויסגעטשעקט, איך check ארויס, nice meeting you, זיי געבענטשט. און איך מיין ביידע פון די זאכן געשען. אלס א און לכאורה ביידע זענען א direct result פון די מרגלים. די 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 מרידה אין משה איז פארשטייט זיך די מעשה פון קורח. יא, און איך מיין אז ס'איז פשוט לכאורה די מעשה פון קורח איז א המשך צו די מרגלים. אז משה רבינו האט געזאגט מ'גייט זיין אין ארץ ישראל, ער האלט נישט דערביי, איז זייער א גרינגע וועג פון blame ען משה, blame ען אהרן, דאס איז א result. Again, מ'דארף דא רעכענען מיט די fact אז אונז אלע גיימער דא שטארבן. מ'דארף כאפן וואס דאס מיינט. אונז אלע גיימער דא שטארבן, ווער גייט אריינגיין? משה רבינו גייט אריינגיין, יהושע, כלב, משה רבינו'ס friends basically, משה מיט אהרן, זיי ווייסן דאך נישט ווי לאנג אז, זיי ווייסן גארנישט, און at this point האט משה רבינו טאקע געדארפט אריינגיין, so וואס איז מיר מסביר דאס, משה רבינו גייט אריינגיין מיט מיט זיינע געטריי מיט מיט זיין גבאי, און מיט יהושע בן נון, און מיט כלב דער וואס איז אים געטריי, איז פארשטייט זיך וואס דאס, ס'איז זיי, יעדער איינער וואונדערט זיך ווי קען זיין אז קורח האט אזוי מצליח געווען, כ'מיין ס'איז א given אז קורח גייט מצליח זיין, יא ס'איז א ער האט די עולם איז געווען ripe פאר דעם. יעצט דאס איז אבער א שמועס אויף פרשת קורח. יעצט די מצד די אייבערשטער, איך מיין איז דא א legitimate case so to speak צו מאכן, צו זאגן פאר די אייבערשטער אז יעצט די תורה וויל דאס פארמיידן, right? די תורה קומט jump ן די gun. די תורה זאגט, איך ווייס וויאזוי דו פילסט, און איך ווייס אז דו פילסט אז מ'האט דיך abandoned און מ'גייט קיינער נישט אריין, זאג איך אזוי, מ'גייט אריין אין ארץ ישראל. דיינע קינדער וואס איך האב געזאגט זיי גייען אריין אין ארץ ישראל, מ'גייט אריין אין ארץ ישראל, און זיי זאלן מקריב זיין, ברענגען קרבנות, וועלכע קרבנות? קרבנות פון, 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 עס ברענגט קרבנות, ווען דו גייסט ברענגען קרבנות צום אייבערשטן, כאילו די אייבערשטער זאגט אז איך בין, איך, איך בין דא, meaning עס גייט זיין א situation ווי כלל ישראל וועט זיין אינגאנצן איבערגעבעטן מיט די אייבערשטער, און אידן וועלן וועלן ברענגען קרבנות, און די אייבערשטער וועט וועלן אננעמען די קרבנות, דאס איז איין רש"י איינס נאכן צווייטן, יא, אז ערשטנס די איד, יא, די ערשטע רש"י זאגט אז די אייבערשטער צווינגט דיך נישט צו ברענגען א קרבן, אויב דו וועסט וועלן ברענגען א קרבן, און די און די נעקסטע רש"י זאגט רש"י די אייבערשטער זאגט איך וויל אננעמען די קרבן, right? ס'איז זייער א מורא'דיגע זאך. So, פשט איז אז מ'וועט קומען קיין ארץ ישראל, און די אידן וועלן ברענגען קרבנות, און די אייבערשטער וועט אננעמען די קרבנות, און מ'וועט ברענגען נסכים, און וואס הייסט נסכים? מ'וועט ברענגען וויין און מעהל פון די פירות פון ארץ ישראל, פון די לאנד דארט וואו מ'גייט קומען, און מ'וועט ברענגען נסכים, עס איז אזא מורא'דיג, so וועגן דעם די ערשטע זאך איז, און ביי די, איך האב סתם איך האב געציילט די ווערטער, איך פלעג זייער ליב האבן ציילן ווערטער, דא, איך האב, איך צייל שוין נישט אזויפיל די ווערטער, אבער לעצטנס, אבער איך האב געלערנט די פרשה, איך זעה א מורא'דיגע אינטערעסאנטע זאך, אין די פרשה פון די נסכים, איך האב געזוכט וועלכע שורש חזר'ט זיך איבער, איך האב זיך איך האב זיך נישט אפגעשטעלט אין פרשת נסכים, די פרשה פון, די נעקסטע פרשה פון חלה, איז אין א matter פון דריי פסוקים שטייט די ווארט תרומה זיבן מאל. איך האב געציילט וויפיל מאל שטייט די שורש תרומה, שטייט זיבן מאל אין די מעשה פון חלה. יעצט חלה איז ווייטער די זעלבע זאך. חלה איז נאר נישט אין די context פון ברענגען א קרבן, ס'איז פון די context פון זיצן און הנאה האבן פון ארץ ישראל. פשט איז אז מען באקט ברויט נישט נאר פאר די אייבערשטער, איינער באקט ברויט פון ארץ ישראל פאר זיך, כי תבואו אל הארץ אשר אנכי נותן לכם, וואס איז די נעקסטע פרשה דארט? אז אז בבואכם אל הארץ, בבואכם, ווען עטס וועטס קומען, נישט כי זו, נישט אויב דו וועסט קומען, ווען דו וועסט קומען, יא ווען דו וועסט קומען קיין ארץ ישראל, איז דעמאלטס אז עס הייסט לחם הארץ צו זיין, תרימו תרימו תרומה לה'. יא, ניין ס'איז זיי, הער די ווערטער. יא, והיה באכלכם לחם הארץ, תרימו תרומה לה'. מריש זיך מחלל תרימו תרומה, כתרומת הגורן כן תרימו אותה. מריש זיך מיט תרומה לה'. ס'איז obvious, ער וויל עס זאגן זיבן מאל, פראביר, דארפסט אריינקוועטשן. יא, so דא שטייט די ווארט תרומה זיבן מאל. די נעקסטע פרשה פון די פרשת שגגות שטייט די ווארט זיבן מאל די ווארט שגגה, און די פרשה פון נסכים שטייט זיבן מאל די ווארט מקריב, קרב, די שורש קרב. סתם, ס'איז זייער אינטערעסאנט. איז דא איין סוגיא פון פון המקריב את קרבנו, יא, פון איינער וואס וויל ברענגען א קרבן צום אייבערשטן, און דאס איז די ערשטע פרשה, נאכדעם איז דא תרומה, און נאכדעם איז דא די פרשה פון שגגות. יעצט, based וואס אונז, ווי אונז לערנען, עס קומט זייער שטארק אריין די ענין פון די נסכים און תרומה און חלה. יא, מען קען עס הערן. ס'איז א געוויסע פיוס, ס'איז א געוויסע רעדן פון גיין קיין ארץ ישראל as a given, הנאה האבן פון די פירות פון ארץ ישראל, ברענגן קרבנות, זיין איבערגעבעטן מיטן אייבערשטן, meaning ס'איז זייער, ס'איז זייער א, אויב אויב די אייבערשטער וויל מקדים זיין בעצם אז איך האב נישט אויפגעגעבן אויף די relationship און איך האב נישט אויפגעגעבן אויף די זאך, און פארקערט איך זע דיך ווייטער אלס איינער וואס וויל ברענגען א קרבן, איך וויל נעמען די, איז beautiful. so דאס touch ט די אלע די זאכן. ווי קומט אריין די פרשה פון שגגות דא? וואס איז די ענין פון פרשה פון שגגות? so די אמת איז, so so די פרשה פון שגגות מיין איך deal ט deal ט מיט די אנדערע זייט פון די פראבלעם. די זייט meaning ערשט כדי די אייבערשטער איז מקדים די צו זאגן דאס וואס מען האט יעצט געשמועסט. אבער נאכדעם איז דא די אנדערע זייט, און די אנדערע זייט איז, pass מיך א יחזקאל please. די אנדערע זייט deal ט מיט א אנדערע פראבלעם, יא דא איז דא א פראבלעם, יחזקאל, וואס הייסט וועלכע? אוי רבונו של עולם, פרק כ', ווי פארוואס האט ער צוויי? פרשת שגגות שטייט די קרבן חטאת, איז דא א פר העלם דבר של ציבור, איז דא איז דא די די איז דא די די יא, און ס'איז דא אזוי, so יא וואס שטייט דא? אז אויב אויב א יחיד אויב א רבים איז עובר בשוגג, אויב א ציבור איז עובר בשוגג, יא דאס איז די ערשטע נושא, איז again, און ונסלח לכל עדת בני ישראל לגבי זיי כל אחד העם בשגגה, יא, יעצט again, אויב מען האנדלט אין א setting ווי די גאנצע עולם האט געזינדיגט, איז ס'דא א געוויסע engagement דא, קען זיין מ'רעדט נישט פון די נושא דירעקט, און קען זיין מ'רעדט אפילו נישט פון די זעלבע מין עבירה, אבער מ'איז דן דא וואס געשעט ווען די גאנצע עולם, ווען כלל ישראל as a collective, by the way די ווארט עדה, וואס די ווארט עדה איז איז א ווארט וואס איז קומט זייער זייער אסאך ארויף ווען מ'רעדט פון די מרגלים אליין, right? ווי לערנט מען ארויס מנין? יא, פון דארט לערנט מען ארויס מנין. יעצט די ווארט עדה חזר'ט זיך איבער זייער אסאך. יא, זיי מוזן עדה רעה הזאת. איז איז דא, איז וואס שטייט דא? יא, לאמיר לאמיר זען די ווערטער דא. עד אנה ינאצוני, איין מינוט, ויאמרו כל העדה, איין מינוט. ותשא כל העדה, איז די עדה דארט דא איז זייער נוכח, יא די עדה דער וואס האט געזינדיגט, ס'איז דא איין עדה וואס basically האט מכתיר געווען א צווייטע עדה, יא דאס איז די פיין, יא עד מות לעדה רעה הזאת, אשר הם לימנו לייטן איז בני ישראל, אשר הם לימנו לייטן איז בני יא, so דאס זענען די עדה הרעה, so א גאנצע פרשה וואס האט געגריבלט אין די עדה הרעה, יא, איז דא קומט סוף פון די פרשה איז אז אז א עדה וואס האט געזינדיגט איז דא איז דא א מהלך פון תשובה, פיין ס'איז דא א פר אדם דבר של ציבור, again מ'רעדט נישט פונקטליך פון די זעלבע זאך, אבער ס'איז ס'איז דא, כ'מיין בעצם וואס זוכט עס דא? נאכדעם אבער, פיין, נאכדעם נעמט ער א שטיקעלע, פיין, וואס זאגט ער נאכדעם? so לאמיר דאך ליינען וואס עס שטייט אין יחזקאל פרק כ', איך געדענק אונז האבן אמאל גערעדט פון דעם פרק, און מסתם מער פון איינמאל ווייל דאס איז זייער זייער א יסודות'דיגע פרק, מ'גייט מיט שוין לערנען יחזקאל, מ'דארף גוט, איז די מעשה דארט ווי יחזקאל איז, די סיבה פארוואס דאס איז אזוי, וואס איז מסתם ארויפגעקומען, פיין, איז דא רעדט מען בחמישי, ווען איז חמישי? חמישי איז חודש תמוז, ניין, חמישי איז חודש אב, בעשור לחודש. וואס איז געשען י' אב? י' אב איז געשען די חורבן בית המקדש, יא. ט' אב, י' אב, בקיצור, anyway. שטייט אזוי, ויהי דבר השם, ויהי דבר השם, גיב מיך א second דא. so דאס איז נישט געשען די יאר פון די חורבן. יא, אבער ס'איז נישט קיין coincidence אז דאס איז, יא, meaning דאס איז די טאג פון די חורבן. so דאס איז א נביא, דאס איז א נבואה, איז יעצט יחזקאל איז אין בבל, לאמיר נישט ווערן דאס, אבער יחזקאל פארציילט אז די זקנים, באו אנשים מזקני ישראל לדרוש את ה' וישבו לפניו. so די זקני ישראל זענען געקומען, יחזקאל איז די נביא, יחזקאל זיצט אין בבל, און זקני ישראל זענען געקומען צו אים. יעצט, וואס איז זייער אינטערעסאנט איז אזוי, יחזקאל ברענגט זיי אריין, זיי זיצן אין front פון אים, און ער קען נישט רעדן מיט זיי ווייל דער אייבערשטער רעדט אים אריין אין די אויער, יא? so ער האט די earpiece, דער אייבערשטער רעדט אים אריין, און און זיי זיצן דארט, עס איז obvious, און דער אייבערשטער גיבט אים א גאנצע דרשה, און יחזקאל רעדט נישט מיט זיי די גאנצע צייט, ווייל ווייל ער איז busy הערן, און דער אייבערשטער זאגט, זיי זענען געקומען צו הערן, זיי האבן עפעס, הלדרוש אותי אתם באים, עס איז עפעס געקומען דאס, און א גאנצע מוסר שמועס נאך פאר זיי, all the way at the end זאגט ער, און ענק, פארוואס זענען ענק בכלל געקומען, נאכדעם זאגט ער, און ענק זענען געקומען פרעגן כך וכך, זאג איך דיך, פיין, און וואס איז די גאנצע שמועס, זאגט ער אזוי, הלדרוש אתם אותי אתם באים, חי אני ומדרש לכם, פיין, נאר וואס, זאגט ער אזוי, התשפט אותם התשפט בן אדם, את תועבת אבותם הודיעם, זאג זיי די תועבת אבותם. זאג זיי די תאוות אבותם, וואס איז די point פון זיי זאגן זיי תאוות אבותם? פיין, מ'וועט שוין זען. ואמרת אליהם. און ער גייט צוריק אז עס איז געווען כלל ישראל אין מצרים, איך האב זיי ארויסגענומען. און איך האב זיי געזאגט ווארפטס אוועק ענקער עבודה זרות אין מצרים. און עס האט נישט געהאלפן. און איך האב ענק געוואלט הרג'נען שוין אין מצרים. אבער למעשה איך האב נישט. פיין. איך האב ענק ארויסגענומען פון מצרים. איך האב אים געברענגט צו די מדבר, איך האב אים געגעבן חוקותי משפ ואתן להם את חוקותי ואת משפטי דעתי את משפטי אדם חי בהם, דער פסוק שטייט אויף די בימה, יא, איך האב אים געגעבן מיינע חוקים מיין משפטים אשר יעשה אותם אדם חי בהם, וגם משבתותי נתתי להם, להיות לאות ביני וביניהם לדעת כי אני ה' מקדשם, ער quote ממש א פסוק אין חומש, לדעת כי אני ה' מקדשכם, יא, און ויאמרו בי בית ישראל במדבר, בחוקותי לא הלכו ואת משפטי מאסו אשר יעשה אותם חי בהם, ושבתותי חיללו מאוד. פיין. און איך האב אים געוואלט מסדר זיין. למעשה איך האב נישט. וגם אני נשאתי להם, נשאתי ידי להם במדבר, לבלתי הביא אותם אל הארץ אשר נתתי לאבותיכם חלב ודבש. יען במשפטים מעשה חוקותי לא הלכו ושבתותי חיללו. כי אחרי גיא לבם הולך. און איך האב ענק נישט אויסגעמעקט אין די מדבר. ואומר אל בניהם, און איך האב געזאגט פאר די קינדער דארט, אז זיי זאלן עס נישט טון, און די קינדער אויך האבן נישט געטויגט. פיין. און זיי האבן מחלל שבת געווען. וואס איז די גאנצע דרשה? איז אזוי, די גאנצע דרשה געבט זיי די גאנצע history דא. לכן, אמור אל בית ישראל, כה אמר השם. הבדרך אבותיכם אתם נטמאים, עטס זענט זיך מטמא אזוי ווי ענקערע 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 עלטערן, ואחרי שתכם אתם זונים, דאס איז געפערליך. והעולה על רוחכם, און דאס וואס, אה, דא איז ער ענדליך צוגעקומען צום ווארט, און דאס וואס עטס האטס, דאס וואס עטס ווילטס, וואס עטס טראכטס, והעולה על רוחכם, היה לא תהיה, דאס גייט נישט געשען. אשר אתם אומרים נהיה כגוים, כמשפחות ארצות לשרת עץ ואבן. זאגט רשי, וואס איז עולה על רוחכם? נהיה כגוים, נפרוק עולו מעל צווארינו מאחר ששלחנו מעליו. יא, זאגט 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 רשי, אז כלל ישראל קומען צו יחזקאל, רשי איז א גמרא אין סנהדרין, און כלל ישראל קומען צו יחזקאל, כלל ישראל זאגט יחזקאל, הארך מיך זייער גוט אויס, וואס איז די הלכה? איינער גט א ווייב, וואסערע אחריות האט די ווייב נאך פאר די מאן? גארנישט, ער האט אים גע'גט, גע'גט איז גע'גט, לחיים. איז די אייבערשטער שיקט אונז אין גלות, אונז זעמיר דא אין בבל, די אייבערשטער שיקט אין גלות, די אייבערשטער שיקט אין גלות, געבענטשט, אונז זעמיר over, whatever responsibility אונז האמיר, איז איז אונז check מיר ארויס. איז כלל ישראל בעצם געקומען צו יחזקאל זאגן אז זיי ווילן ארויסטשעקן. נישט אז זיי ווילן נישט, אז מיט דעם האט די אייבערשטער האט זיי געשיקט אין גלות, איז דעמאלטס בעצם האבן זיי שוין נישט קיין שייכות. ווייל די אייבערשטער האט געשיקט אין גלות. אין הכי נמי, פאר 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 די אייבערשטער איז ארויסגענומען פון מצרים, איז כלל ישראל נישט געווען משועבד צום אייבערשטן בעצם. די ברית איז געשען ביי מתן תורה. דארט איז געווען א ברית, און וואס זיי טענה'ן איז אז די אייבערשטער האט מפר געווען די ברית. איז דו ווילסט זאגן אז איך האב געטון זאכן וואס טויג נישט? איך הער. אבער זיי טענה'ן אז איך מעג יעצט גיין. זאגט די אייבערשטער נעם איך אויס, יעצט גייט נישט קיין ערגעץ. לא היה לא תהיה. בחיים שפיכי עמד עליכם בקיצור. יא? דאס איז די, דאס איז די מסקנא דארט. איז דאס יעצט, וואס מ'דארף פארשטיין איז, אז לכאורה דאס איז די reaction וואס כלל ישראל האט דא אויך. און און וועגן דעם איז די פסוק דא, ער רעדט פון שגגות, נאכדעם נאך ער רעדט פון שגגות, זאגט ער, והנפש אשר תעשה ביד רמה, אז א נפש וועט טון ביד רמה, א נפש וואס וועט גיין עובר זיין אויף די תורה ביד רמה, וואס מיינט ביד רמה? אז ער איז מורד אין די תורה. להכעיס, יא, דאס וואס מיינט ביד רמה? ביד רמה מיינט נישט איינער וואס איז עובר אן עבירה. ביד רמה מיינט איינער וואס איז עובר להכעיס. את השם היא מגדף ונכנס הנפש ההיא מקרב עמה, כי דבר השם בזו, ואת מצוות הפר, הכרת גדול הנפש ההיא, יא, דבר השם בזו מיינט נישט סתם איינער איז עובר עבירה במזיד. יא, אונז ווייסן ס'איז דא איז דא א שוגג איז דא א מזיד, וואס מיינט א מזיד? א מזיד מיינט איך ווייס אז ס'איז שבת איך וויל ארבעטן שבת, פארוואס? איך וויל געלט, איך ווייס אז ס'איז חזיר, חזיר איז גוט איך וויל עס עסן, דאס מיינט א מזיד. יא, דבר השם בזו מיינט אז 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 איך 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 בין מורד, יא, איך בין איך ווייס פונקטליך וואס דא גייט פאר און איך בין מורד ווייל איך האלט איך בין נישט responsible. איך מיין אז די פסוק האט דאס דא אריינגעלייגט ווייל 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 ס'איז דא מסתם אין כלל ישראל at this point אלע די אלע די מיני מענטשן, ס'איז דא שוגגים, ס'איז דא מזידים, ס'איז דא מענטשן וואס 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 דארפן הערן אז יא די קינדער גייען אריינגיין און גייען דאס, און ס'איז דא א מקושש. און ווי וואס זוכט די מקושש דא? איך מיין ס'איז זייער שטארק מסתבר אז א מקושש איז א מגדף. meaning וואס טוט די מקושש? שבתותי חיללו מאוד. וואס שבתותי חיללו מאוד? וואס איז חיללו מאוד? יא דו האסט געזען דארט וויפיל וואס ס'שטייט ושבתותי חיללו מאוד אין יחזקאל? וועלכע שבתותי חיללו מאוד רעדט ער פון? ער רעדט פון די מקושש. אז די מקושש איז געקומען און און ער האט און ער האט גע וואס איז יעצט געשען? וואס איז יעצט מחלל שבת געווען? איז די אמת איז קוקט ויהי בני ישראל במדבר וימצאו איש מקושש עצים ביום השבת. יעצט, ס'איז א גרויסע מחלוקת אין חזל און די ראשונים ווען די מעשה איז געשען. צו די מעשה איז געשען all the way אין אנהייב, און אויב יא צריך עיון גדול וואס איז זיך דא. יא ויהי בני ישראל במדבר. איז וואס מיינט במדבר? און מ'זעט צו רשי זאגט דא, שלא שמרו אלא בשניה בא זה וכו'. רשי זאגט דאס איז די צווייטע שבת פון פון דאס. ווי רשי ווייסט עס און פארוואס ער זאגט אזוי, דאס איז דאס דארף מען מעמיק זיין. אבער עס איז דא אנדערע מהלך אין די ראשונים, און דאס איז אז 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 ס'איז א סדר א סדר הפסוקים. זאגט די רמבן, און לפרשה הזאת סמך אחריו די די מקושש, כי היו בזמן הזה אחרי מעשה המרגלים על דרך הפשט, וזה טעם ויהי בני ישראל במדבר, כי בסך שם העם בגזירת הנזכרת היה המאורע הזה, אז ס'איז געווען די מאורע איז געשען ויהי בני ישראל במדבר, וואס מיינט ויהי בני ישראל במדבר? אז מ'האט זיך געשלעפט אין די מדבר איז געווען די מעשה, וואס איז די עומק דערפון? אז ס'איז נישט סתם געווען פונקט נאכדעם, ס'איז א reaction צו דעם, ס'פשט איז אז אז וואס איז שבת? די גאנצע מהות פון שבת איז לדעת כי אני השם מקדשם, נו, עס קומט די מקושש, און די מקושש איז ממש דער מענטש וואס איז איז א נפש אשר תעשה ביד רמה. ער זאגט, finished, איך check ארויס. סתם ס'איז א זייער אינטערעסאנטע זאך אז מען רעדט דערפון, ס'איז דא א, ס'איז דא, סתם, ס'קומט ס'קומט נישט אינגאנצן אריין אבער איך קען פארשטיין ס'איז א אינטערעסאנטע נושא וואס פשוט רעדן דערפון פאר צוויי מינוט ווייל ס'איז א אינטערעסאנטע זאך, איז ס'איז דא א גמרא אז ס'איז דא גמרא אין עבודה זרה, די גמרא זאגט, די גמרא רעדט דארט וועגן מורידין ולא מעלין, מעלין ולא מורידין, די גאנצע מעשה. ווער איז מורידין ולא מעלין, ווער איז מעלין ולא מורידין, לא מורידין ולא מעלין, פיין. איז די גמרא זאגט דארט אז מינים און אפיקורסים און מוסרים, זיי זענען, זיי זענען, זיי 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 מורידין ולא מעלין. מ'הרג'עט זיי. איז, און אזוי געפאסט אין שולחן ערוך, אזוי געפאסט אין רמב ם. און יא איך דארף ליינען די רמב ם, ווי איז די רמב ם? די רמב ם איז אין אפאר פלעצער, אבער ער א רמב ם איז א רמב ם אין ממרים, הער די רמב ם, די רמב ם אין ממרים זאגט, די רמב ם זאגט אזוי, מען רעדט וועגן, מי שאינו מאמין בתורה שבעל פה, איינער זאגט ממרא, ער נישט געזאגט ממרא, ער הרי היא בכלל המינים ומיתתה ביד כל אדם. וואס מיינט דאס? אזוי, מאחר שנתפרסם שהוא כופר בתורה שבעל פה, איינער וואס מען ווייסט אויף אים אז ער איז כופר, ס'איז נתפרסם אז ער איז כופר בתורה שבעל פה, מורידין ולא מעלין, כשאר המינים והאפיקורסים ואומרים אין תורה מן השמים והמוסרים והמשומדים. די אלע מענטשן, מוסרים משומדים, איינער וואס זאגט אז אין תורה מן השמים, איז די הלכה איז מורידין ולא מעלין, כל אלו אינן בכלל ישראל, זענען נישט בכלל ישראל, ואינן צריכים לא עדים ולא התראה ולא דיינים, אלא כל ההורג אחד מהם עושה מצוה גדולה והסיר מכשול. יא, זאגט דער רמב ם אז א מין, וואס איז איינער וואס זאגט אז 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 נישטא קיין תורה שבעל פה, אדער נישטא קיין תורה מן השמים, און די הלכה איז אז ער הרג'עט מען נישט מיט די נארמאלע סיסטעם. אים הרג'עט מען מיט א גאנץ אנדערע סיסטעם, נישט אן קיין דיינים, אן קיין עדים, אן קיין התראה. די טרעפסט אים אין די גאס, ס'איז נישט קיין קנאו פוגעים בו, ווייל דארף נישט גיין קיין קנאי פאר דעם. און קנאו פוגעים בו האט כל מיני הלכות ס'דארף זיין עבירה בפרהסיא, לאו דווקא ס'דארף זיין עבירה בפרהסיא. כל הקודם זכה. ס'איז א אינטערעסאנטע מעשה. יעצט, איז אביסל. סתם, מען קוקט אפילו אין די גמרא, ס'איז בכלל נישט מבואר אין די גמרא פארוואס דער מענטש איז מחויב מיתה. ס'איז זייער געמוטשעט. כאילו, דו לערנסט די גמרא, די גמרא זאגט נישט פארוואס אבער. פארוואס הרג'עט מען אים? די מינים און די מוסרים, פארוואס הרג'עט מען אים? איך הער, ער איז א גרויסער רשע. יא מיין איך, איך פרעג דיך, גיי צו any מענטש אין די גאס, אפילו א תלמיד חכם, פרעג אים, מיין איך, ס'איז דא א סיסטעם פון מענטשן וואס מ'הרג'עט אין די תורה. איינער איז עובר א עבירה וואס איז אזוי חמור, באקומט מלקות, מכות מרדות, איז אזוי, מכות מרדות, מלקות, אזא מיתה, איז דא פיר מיתות, איז דא מיתות וואס זייער חמור, דא איז נישטא קיין rules, דו קענסט טון וואס דו ווילסט, נעם דעם מענטש, דער קען plain הרג'נען, און כל הקודם זכה, אן קיין גארנישט. איז וואס האט ער געטון אבער? ער האט עפעס געטון? לאו דווקא האט ער עפעס געטון. ניין, ס'איז א זאך וואס דארף א. וואס איז פשט אין דעם? so די הלכה שטייט אין שולחן ערוך, אין חושן משפט. און די סמ"ע זאגט, איז די סמ"ע, ס'איז all the way at the end פון חושן משפט, די סמ"ע זאגט דארט אז ער ברענגט די לבוש. די לבוש זאגט, וואס איז פשט אין די אין די אין די אין די זאך? ס'איז ממש all the way, די פראבלעם איז מ'קען עס קוים ליינען אין שולחן ערוך, ווייל ס'איז אזוי געסענסערט, די צענזור האט האט אזוי גע messed up די הלכה אז יעדע דרוק שטייט די הלכה מיט אנדערע ווערטער, איז אזוי שטייט, עס איז סימן תכ"ה, שטייט אזוי אפיקורס, so ער איז מעתיק די רמב"ם אין א אנדערע רמב"ם, איך וועל דיר זאגן די לשון אזוי, אפיקורס מישראל והם עובדי עבודה זרה, אוי, עושה עבירה להכעיס, אפילו אכל נבילה או לבש שעטנז להכעיס, יא, ער האט גארנישט, וואס האט ער געטון? ער האט געטראגן שעטנז להכעיס, דארט האט זיך אנגעהויבן און געענדיגט זיין עבירה. יעצט וואס איז די עבירה אויב איינער אויב איינער טראגט שעטנז? ער באקומט א מלקות, מיט מיט עדים און התראה און א כשר'ע בית דין פון כ"ג, איז דעמאלטס וועט ער באקומען מלקות. right? מ'דארף כאפן ווי rigid אונזער סיסטעם איז. אויב איז דא צוויי כשר'ע עדים וואס מ'גייט מאכן דרישות וחקירות מן התורה, און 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 א בית דין של כ"ג, דעמאלטס גייט מען מאכן מלקות, כולי ואולי, ס'זאל זיין א דאקטער וואס וועט אים עומד זיין פארדעם וויפיל מלקות ער קען באקומען, און עס זאל זיין א סיסטעם פון מלקות, און אויב לקה, יא, איז הערט מען אים אויף געבן מלקות. זיי זענען מורא'דיג sensitive. דאס איז אויב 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 ער האט עס געטון במזיד. אבער אויב ער האט עס געטון להכעיס, איז א אנדערע מעשה. וואס איז דעמאלטס? הרי זה אפיקורס, והכופרים בתורה ונביאים מישראל מצוה להורגם, אם יש בידו להורגם בפרהסיא, איז מורא'דיג, ואם לאו, יסובב עבירותו. דאס איז דאס איז משובש לגמרי די די שולחן ערוך. אין אין די רמב"ם, דאס איז א העתק פון די רמב"ם, יא? ווי איז די רמב"ם? די רמב"ם איז אין רמב"ם איז דא, די רמב"ם איז, כ'מיין ס'איז די רמב"ם. די מ'קען נישט ליינען דאס, דאס איז דאס מ'טאר נישט ליינען די דאס איז ספר שאינו מוגה. די די לשון הרמב"ם איז, לשון הרמב"ם איז אזוי, המינים, והם עובדי עבודה זרה מישראל, או עושי עבירה להכעיס, by the way סתם אזוי, דער עולם ווייסט אז eighty percent פון שולחן ערוך פון לשון המחבר איז רמב"ם, סתם ס'איז א גוטע זאך צו וויסן. ווען ער מוז נישט, טוישט ער נישט די לשון הרמב"ם. ער טוישט די לשון הרמב"ם נאר ממש ווען ער דארף. חוץ פון דעם איז ממש די vast majority פון שולחן ערוך איז לשון הרמב"ם. anyway, איז המינים, והם עובדי עבודה זרה מישראל או עושי עבירה להכעיס, אפילו אכל נבילה, או לבש שעטנז להכעיס הרי זה מין, ואפיקורסים ואפיקורסים, ואין שכופרים בתורה ובנביאים מישראל, מצוה להורגם. איז אזוי, אם יש ביד אם בידו כח להורגם בסייף בפרהסיא, אויב קען ער אים הרג'נען בסייף בפרהסיא, הורג, ואם לא, יבא אליהם בעלילות עד שיסב הריגתם. און אויב דו קענסט נישט, זע עפעס א אופן ווי דו קענסט אים הרג'נען, למשל ער גיבט א דוגמא, אויב ער איז אין א גריב נעם אוועק די לייטער, און אזעלכע מיני זאכן. פיין. דאס איז די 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 דאס. וואס איז וואס איז וואס איז וואס איז וואס איז פשט? איז די סמ"ע זאגט דא אין חושן משפט, זאגט די סמ"ע, וואס איז די ווארט? ברענגט א ישישן, ישישן איז די לבוש, איז די לבוש זאגט, נראה לו הטעם, די מצוה ל whatever, ער טוישט דא די ווארט, לכתחילה דומיא דעיר הנידחת. ס'איז אזוי ווי עיר הנידחת. זאגט די סמ"ע, וויאזוי אינו נראה לי? איך האלט נישט אזוי. פארוואס? ווייל עיר הנידחת האט כל מיני rules, ווי קומט אריין עיר הנידחת? עיר הנידחת איז איז דא א גאנצע שטאט אדער רוב פון די שטאט, און דעמאלטס איז ווייטער דא, אבער א יחיד וואס דינט עבודה זרה, וואס עבודה זרה איז, א יחיד וואס דינט עבודה זרה איז דינו בסקילה נישט בסייף. וואס גייט דא פאר? ונראה דלאו דווקא קאמר. כאילו דאס אז די רמב"ם זאגט בסייף מיינט ער נישט אזוי ווי ממש. meaning, ער איז געבאדערט, די לבוש איז געבאדערט, פארוואס זאגט די רמב"ם אז מ'הרג'ט אים בסייף? וואס האסטו דערפון? כאילו, פארוואס? ווי קומט אריין סייף? וואס ווילסטו זאגן? זאגט די לבוש, ווייל א עיר הנידחת הרג'ט מען בסייף, איז וועגן דעם הרג'ט מען בסייף. זאגט די, זאגט די סמ"ע, no שייכות. ער רעדט פשוט פראקטיש, ער מיינט נישט עפעס מער פון דעם. okay. למעשה אבער. איז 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 ווי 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 וואס איז די מקור פון די רמב ם? איז די מקור פון די רמב ם איז אין מורה, meaning ס'איז נישט די מקור אבער כ'מיין מ'קען פארשטיין די רמב ם און און עס פארשטיין וואס איך וויל. די רמב ם אין מורה אין פרק ג אין חלק ג' פרק מ א זאגט אזוי, ער רעדט דארט וועגן אלע מיני מענטשן וואס מ'הרג'עט, איז ער רעדט ארום אלע מיני מענטשן און פארוואס די תורה גיבט אזא עונש אזא עונש, עס איז דארט ווי די רמב ם איז מסביר אלע טעמי המצוות, זאגט די רמב ם ס'איז דא נאך א מין הרג'עריי, זאגט ער אזוי, אבל עושה ביד רמה, ס'איז דא איינער וואס איז עושה ביד רמה, הוא המזיד המתחצף, איינער וואס איז א מזיד וואס איז א מתחצף, יא, און מתפרץ, יא, meaning ער רייסט זיך אויף כאילו, ועובר בפרהסיא, וכאילו אינו עובר לעצם התאוותנות, און נישט עובר ווייל ער האט א תאווה, או להשגת מה שמנעה אותו התורה מלהשיגה מחמת רוע מדותיו בלבד. עס איז נישט פשט אז עובר אויף א מצוות התורה ווייל ער האט שלעכטע מידות, כאילו ווייל ער קען זיך נישט איינהאלטן און ער דארף זיך אונטערגעבן זיינע תאוות, ניין נישט פון דעם רעדט מען, אלא מפני שהוא מתנגד לתורה, ווייל ער איז מתנגד לתורה ומתקומם נגדה און ער rebel ט קעגן די תורה. לפיכך אמר עליו, איז אויף דעם שטייט את השם הוא מגדף, ער איז מגדף די שם. והוא נהרג בלי ספק, אזא מענטש מוז מען הרג'ענען. ודבר זה, meaning, די עובר זיין א עבירה להכעיס, לא יעשנו נאר איינער וואס האט א קרומע השקפה בשורש, און וועגן דעם זאגט די גמרא אויף די פרשה דא וואס אונז רעדן מיר דא פון את השם הוא מגדף, אז ס'רעדט פון אז ס'רעדט פון א עובד עבודה זרה. אבער זאגט די רמב ם, ס'רעדט נישט נאר פון עבודה זרה. א עובד עבודה זרה איז ווייל איינער וואס עובד עבודה זרה דינגט זיך מיט די שורש התורה. אבער בעצם זאגט די רמב ם, וכן הוא הדין לדעתי. יא, מען דארף פארשטיין אז מען ווארפט זיך דא מיט די לדעתי, מיט הרג'נען מענטשן, יא. וכן הדבר לדעתי, בכל עבירה הנראה ממנו סתירת התורה, יעדע עבירה זעט אויס א סתירת התורה והתקוממות נגדה, אז די עבירה איז להכעיס, ואפילו אוכל לדעתי, אדם ישראל בשר בחלב, ולבש שעטנז, וגילח פאת ראש מתוך בזיון וזלזול. מחמת השקפה המתפרש ממנו שאינו מאמין לאמיתת התורה אזוי אז ער טוט עס, ער שניידט זיך אפ די פאות ווייל איך גלייב נישט אין תורה, איך בין מורד אין די תורה, נישט ווייל איך האב איך וויל טון לצורך פרנסה אדער איך וויל א בעסערע life style, ניין, ווייל איך בין מורד אין די תורה, הרי זה לדעתי את השם הוא מגדף. ונהרג כהריגת כופר, לא הריגת עונש. א מורא'דיגע אינטערעסאנטע זאך. ער זאגט ס'איז דא הריגת כופר, איז דא הריגת עונש. דער מענטש נהרג הריגת כופר, נישט הריגת עונש, כאנשי עיר הנידחת שנהרגים הריגת כפירה ולא הריגת עונש. הריגת עונש. זאגט אזוי ווי די מענטשן פון עיר הנידחת, לפיכך ממונים שרף, ואינו ישן כשהריגת בית דין. meaning מען זעט אז די פרטי דינים פון עיר הנידחת איז אנדערש ווי עובדי עבודה זרה. מיט וואס איז עס אנדערש? לכאורה זיי זענען עובדי עבודה זרה, און זיי. יא meaning זענען ביידע עובדי עבודה זרה, פארוואס איז עס אנדערש? זאגט ער ווייל ס'איז צוויי אנדערע מיני הריגות. די הריגה פון א עובד עבודה זרה א יחיד איז ווייל ער האט געטון אן עבירה און אים קומט אן עונש. און מיט דעם עונש by the way, די עונש איז אים מכפר אויכעט. יא כל הרוגי בית דין וואס זענען דאס איז איין ענין. אבער נאכדעם איז דא א מורד. א שטאט וואס האט מורד געווען קעגן די אייבערשטער א גאנץ אנדערע נקודה. דא מאכט מען א massacre, מען מעקט אויס די שטאט, ס'איז הריגת כפירה. ס'איז פשט איז נישט פשט אז ווען דו הרג'סט הריגת עונש איז ביסט דיך מטפל מיט דעם מענטש און מיט די עבירה וואס ער האט געטון און און דו לייגסט אים אין זיין ריכטיגע פלאץ און ער זאל באקומען א כפרה. דא הרג'סטו אים ווייל אונז כלל ישראל דארפן אויסראטן דעם מענטש. אזא מענטש קען נישט exist ן און דאס איז הריגת כפירה. עס איז נישט הריגת עונש, א גאנץ אנדערע נקודה. און וועגן דעם, דאס אז ס'איז דא א סיסטעם אז בזמן הזה, בזמן ס'איז נישטא קיין סמיכים לאמיר זאגן, קען מען אונז נישט הרג'נען, קען מען נישט הרג'נען מענטשן וואס זענען מחיוב מיתת בית דין, ווייל בית דין, ס'איז שוין נישטא דער בית דין וואס קען שאפן און קען טון די investigation, אבער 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 הריגת כפירה, הריגת כפירה איז נוהג בזמן הזה אויכעט. פארוואס? ווייל ובערת הרע מקרבך, יעצט אויב דו קענסט קענסטו, אויב נישט נישט, יעצט אויב נישט פארשטייט זיך גיי נישט אין jail פאר דעם. ס'האט נישט מיט בית דין, כל הרע איז נישט דא קיין דיין, נישט קיין שרף, נישט דא קיין גארנישט. ס'האט נישט מיט אלע דינים, ס'איז הריגת כפירה, הריגת כפירה איז גאנץ אן אנדערע גדר. דאס איז דבר השם בזה, איינער וואס איז איז מורד קעגן די תורה, איז דעמאלטס כלל ישראל דארף מען אויסראטן, דאס איז בזמן הזה וועגן דעם איז געפאסט אין שולחן ערוך. יא, מ'האט נישט די זאכן געפאסט אין שולחן ערוך. שטייט נישט סקילה שריפה הרג חנק אין שולחן ערוך. וכן אני, ענדיג נישט מיט דעם. עס זאגט על ציבור מישראל, אויב ס'איז דא א ציבור מישראל שהסכימו לעבור על איזה מצוה שתהיה, וואס איז ביד רמה, אויב ס'איז דא א ציבור וואס איז זיך צוזאמען געקומען און זיי האבן אפגעמאכט אז זיי גייען עובר זיין אויף עבירה להכעיס, זאגט דער רמב ם הרי אלו נהרגים כולם. און ער לערנט עס ארויס פון ספר שופטים און א מעשה וואס מען האט שוין געלערנט. איז זאגט דער רמב ם ובאר להם בשעת התראתם, מען זעט דארט ביי די מעשה פון פנחס מיט די מזבח און שופטים, אז מען האט זיי געזאגט אז פארוואס האט מען געזאגט ווייל ענק האבן געבויט א מזבח און ענק האבן מורד געווען קעגן די אייבערשטער, וועגן דעם זענען מיר אונז געקומען ענק אויסהרג'נען. און מען זעט פון דעם אז זיי האבן צוריק געענטפערט אז זיי האבן נישט דאס געמיינט. by the way. סתם, יעצט גיי איך זאגן סתם עפעס וואס איז לאו דווקא אמת. אז ניין, איך דאס דארף מען פרעגן תלמידי חכמים, איך ווייס נישט. עס קען זיין ס'איז ממש שטותים והבלים, אבער ס'איז דא א אינטערעסאנטע רמב ם וואס האט ממש נישט, again איך האב נישט איך האב נישט מעמיק געווען אין די רמב ם, איך האב פשוט געזען אז יעדער אויף די page קיינער האט נישט קיין הסבר אין די רמב ם, די רמב ם זאגט. אה, okay. אמת עס קען זיין די גאנצע השגת הראבד איז א טעות. okay. דער רמב ם זאגט, וויאזוי מאכט מען א עיר הנידחת? אז ביי עיר הנידחת איז אויב בית דין האט established אז ס'איז א פראבלעם, שיקט מען דארט תלמידי חכמים להזהיר אותם און להחזירם, עס זאל תשובה טון. און אויב זיי טוען נישט, אויב טוען זיי תשובה איז גוט, אויב נישט, איז דעמאלטס הרג'ט מען זיי אלע אויס. זאגט דער ראבד, איך בין מסכים אז תשובה איז א גוטע זאך, אבער אבל לא מצאתי תשובה מועלת אחר התראה ומעשה, מ'האלט שוין לאחר המעשה, און ממילא ווי קומט דא אריין ווי קומט אויב איינער האט געהארגעט א מענטש גייסטו אים נאכדעם זאגן ער זאל תשובה טון? מען קען נישט תשובה טון that's it. מען קען תשובה טון בית דין דארף ווייטער טון וואס זיי טוען. again איך איך ס'איז א שאלה דא צו די קשיא איז טאקע שווער ווייל קען זיין ער רעדט פון א התראה א step פריער. עיין פה אין די מפרשים. על כל פנים איך וויל מציע זיין ס'קען אפשר זיין אז די רמב ם האלט אז אז אויב די גאנצע נקודה פון הרג'נען די די עיר הנידחת איז וועגן איז הריגת כפירה ולא הריגת עונשין איז דעמאלטס אפשר אויב א עיר הנידחת טוט תשובה און זיי נישט קיין כופרים איז דעמאלטס קען אפשר הרג'ען מען זיי נאר ווען זיי זענען ווען זיי זענען עומד במרד איך ווייס נישט איך בין סתם I don't know איך ווייס נישט עס איז אינטערעסאנטע זאך meanwhile די רמב ם ברענגט א ראיה פון ספר שופטים ווי דארט איז געווען א negotiation back and forth נאכדעם וואס זיי האבן שוין okay, איך ווייס. עד כאן מאמר המוסגר. anyway, נחזור לענינינו. איז דא, איז, דא איז דא א פרשה פון את השם הוא מגדף. פשט אזוי, דא איז דא, ווי קומט עס דא אריין? דאס האב איך געזאגט, אז די אידן זענען געקומען דא צו יחזקאל, און יחזקאל reference ט בעצם די מרגלים. ער reference ט די מרגלים און ער reference ט די חילול שבת פון די מקושש, און וועגן דעם מיין איך עס איז גאנץ מסתבר צו זאגן אז אז ווי קומט די מקושש דא מחלל שבת צו זיין? חילול שבת איז א ברית בין, יא, אזוי ווי די תורה האט שוין געזאגט, אז עס איז א ברית צווישן אייבערשטער און כלל ישראל, לדעת כן יהיה שם מקדשם. און וואס די מקושש האט געטענה'ט נאכדעם, אז נישט דא קיין ברית, נישט דא קיין ברית, איז געענדיגט די מעשה, איז דעמאלטס האט ער מחלל שבת געווען. און דאס איז די דירעקט המשך פון די ווערטער כי דבר השם בזו אין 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 די פרשה פון די מקושש. אה, און אזוי קומען אונז צו די פרשה פון ציצית. okay, יעצט, אזוי האט מען געזאגט, דאס איז, אין די שיעור היינט איז, די נושא פון די שיעור איז וועגן ציצית. יעצט, so וואס איז די מעשה מיט ציצית? so וואס איז די סמיכות דא צו ציצית? וואס? אין הכי נמי. so איך מיין אז ס'איז פשוט אז ס'איז דא דא א סמיכה. so אין מדרש שטייט אז משה רבינו האט געזאגט פאר די אייבערשטער. וואס ווילסטו פון די מקושש? א גאנץ וואך גייט מען תפילין, שבת גייט מען נישט קיין תפילין, און ממילא, פיין, א איד וואס גייט נישט קיין תפילין, וואס קענסטו, וואס די טענות קענסטו האבן אויף אים? האט דער אייבערשטער געזאגט, טו אים אן ציצית, און אזוי שטייט אין מדרש. יעצט, פשוט אביסעלע אנטאפן די עומק פון דעם, איז אז, איז אזוי, וואס מיינט ציצית? איז רשי זאגט בעצם ציצית האט צוויי משמעות'ן. איז זייער אינטערעסאנט ווייל ס'איז דער רשבם טוט זייער א טוט זייער א שיינע זאך דא ער נעמט רשי ער טוט עס אסאך מאל אז ער נעמט רשי'ס פשטים און ער און ער גיבט א קליינע twist איז רשי זאגט אז וואס מיינט ציצית? ציצית מיינט fringes יא דאס איז די פשוט'ע טייטש פון די ווארט ציצית איז איך ווייס נישט צו fringe איז אפילו די ריכטיגע ווארט, דאס מיינט די ווארט ציצית, יא, ציצית איז די loose ends, האסט א פאדעם, דו וועבסט א בגד, די זאכן וואס שטעקן זיך ארויס אין די זייט, דאס הייסט ציצית, יא, פיין, זאגט רשי על שם הפתילים התלויים בה, בבחינת בציצית ראשי, אזוי ווי האסט איינער וואס האט א pony, זאכן וואס שטעקט זיך ארויס אין די זייט, תרגום, תרגום איז דא מיט, וואס איז די תרגום פון ציצית? כרספדין, וואס מיינט כרספדין? כרספדין מיינט אויף ancient Greek, ס'מיינט basically די tassels, די fringes, די loose חוטים וואס קומען ארויס אין די זייט פון א בגד. דאס מיינט ציצית. איז בעצם יעדער מענטש גייט ציצית, נישט נאר אידן. נאר אידן האבן א מצוה צו לייגן ציצית אין א געוויסע פלאץ, אויף א געוויסע אופן, אין א געוויסע זאך, על כל פנים. יעצט, יעצט, וואס איז טייטש ציצית? איז די פשוט'ע טייטש פון ציצית איז, ציצת ראשי, אזוי ווי א ponytail. יא, ponytail איז אזוי ווי די האר וואס שטעקט זיך ארויס און מען בינדט עס צו, מען מאכט דערפון א pony, איז די זעלבע זאך איז אז דו האסט חוטים וואס קומען ארויס אין די זייט פון די בגד, און דו בינדסט עס צו, דאס איז ציצית. דאס איז רשי'ס ערשטע פשט. על שם הפתילים התלויים בה כמו כן בציצית ראשי. דבר אחר, ציצית על שם וראיתם אותו, כמו מציץ מן החרכים. אז ציצית מיינט זעהן. זעהן וואס דער רשבם טוט, דער רשבם זאגט אזוי, רשבם נעמט אן ביידע פשטים, אבער ער זאגט, ער זאגט, ער זאגט א הערליך, עס איז זייער מדויק ווי ער טייטשט אריין די פסוק, ער זאגט אזוי, דבר בני ישראל מה אתה להם וואס נעמט ציצית, זאגט דער רשבם וואס הייסט וואס נעמט ציצית, כמו ווי ציצית ראשי, קביצת פתילים, תלויים כשער הראש, עס הענגט ארויס אזוי ווי די שער הראש, דאס איז טייטש די ווארט ציצית, און. און מען זאל מאכן ציצית, און אויף די ציצית זאלסטו לייגן א פתיל תכלת, והיו לכם לציצית, און נאכדעם ווען דו האסט ציצית, והיו לכם, נאכדעם ווען דו האסט א ציצית, און איז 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 און איז נאכדעם, איז נאכדעם וועסטו עס זען, right? איז די, ווען ס'שטייט די ערשטע מאל ציצית, מיינט די ערשטע מאל מיינט ציצית על שם די די עצם זאך וואס איז, און נאכדעם זאגט דער רשבם, והיו לכם לציצית, זאגט ער, הציצית הזה, וואס כ'האב דיך שוין געזאגט פארוואס ס'הייסט ציצית, ווייל ס' fringes, יהיה לכם לראי' שתראו אותו כמו מציץ מן החרכים. סתם ס'איז beautiful beautiful וואס ער האט געטון מיט די רשי, יא, איז א gorgeous זאך. Anyway. איז מ'נעמט א ציצית, מ'לייגט אויף דעם ארויף א תכלת. וראיתם אותו, וזכרתם את כל מצוות השם ועשיתם אותם. פארוואס? פארוואס וזכרתם את כל מצוות השם? איך זע די ציצית דערמאן איך זיך די כל מצוות השם. זאגט רשי אז ס'גימטריא מיט די קשרים מיט די חוטים איז תריג. פרעגן אלע ראשונים אויף רשי אז קיינע פון די זאכן זענען נישט מן התורה זענען נישט מעכב, ס'הייבט זיך נישט אן, יא, ס'איז קשר עליון מדאורייתא, די אלע דאס אז ס'דא חוטים איז בכלל מחלוקת בית שמאי ובית הלל וויפיל חוטים ס'דארף זיין, די גאנצע זאך איז זייער אינטערסאנט, כאילו פארוואס פארוואס זאל מען אזוי לערנען? יעצט וואס איז די אנדערע מהלך? אז וראיתם אותו, again, רשי זאגט וראיתם אותו גייט ארויף אויף די גאנצע ציצית, אויף די קשרים, אויף די גאנצע זאך, די גאנצע package איז, זע איז דא א גאנצע מערכת וואס איז, איז בגימטריא תריג, ס'איז דא association וואס איז דאס. וראיתם אותו, וואס איז די אנדערע מהלך? אז תכלת איז די ים ים דבר ק ק ק ק לערנט וראיתם אותו מיינט עפעס אנדערש אינגאנצן. וראיתם אותו מיינט אז די זען די אותו גייט ארויף די תכלת, גייט נישט ארויף די ציצית. איז אלע געזאגט אויף פתיל תכלת, און וראיתם אותו ווען ער זען די תכלת, עס טוט דיך דערמאנען, תכלת איז דעם ים ים דבר ק ק ק ק עס איז דערמאנען כל מצוות השם ועשיתם אותם. דו קענסט די מעשה מיט רב דעסלער? יא, ס'איז א באקאנטע מעשה. איינער האט געפרעגט רב דעסלער אז ער פארשטייט נישט פארוואס ווען איינער האט זעהן תכלת, פארוואס גייט ער טראכטן פון די כסא הכבוד? זאגט ער, איך זעה בלוי, איך טראכט נישט פון די הימל, איך טראכט נישט פון פארוואס מאכט אייזן? יעדע מאל דו זעהסט עפעס בלוי טראכסטו פון די הימל פון די כסא הכבוד? רב דעסלער האט געזאגט אז ס'דא א הלכה אז א בגדי צבעונים פון א פרוי וואס מ'קען טאר מען נישט קוקן אויף. ווען ס'הענגט אויף די laundry, יא? זאגט ער אים, דו פארשטייסט פארוואס? זאגט ער, יא. זאגט ער, איך פארשטיי נישט. האסט געזען עפעס דארט, גייסטו אנהייבן טראכטן דאס, נישט אלץ ווי דיין קאפ ליגט, דאס איז די גאנצע. איז איז דא אבער א גרויסע ריעותא מיט די ווארט פון רב דעסלער. וואס איז די ריעותא? די ריעותא איז אז די תורה גיבט דאך די מצוה פאר מיך, נישט פאר אים. ער איז א גרויסער עבד השם רב דעסלער, געווען א הייליגע איד, א דערהויבענע איד, א איד וואס ממש די די קאפ איז אים זיכער געלעגן אין כסא הכבוד א גאנצן טאג. באמת, כ'מיין if you know anything, ממש א דערהויבענע איד, וואס איז געווען whatever. יא? פיין. אבער די תורה רעדט דאך נישט צו אים, די תורה רעדט צו מיך. וואס זענען די נעקסטע ווערטער? ולא תתורו אחרי זבח מחרם אשר אתם זונים אחריהם. אתם. די תורה קוקט דיך אן, די תורה זאגט דו ביסט זונים אחריהם, איז ולא תתורו אחרי זבח מחרם, איז די ציצית דארף דיך אפהאלטן. איז פארקערט, די תורה רעדט צו די איד וואס פארשטייט זייער זייער גוט די בגדי צבעונים, און די תורה זאגט אים אז דו טו אן תכלת. איז. ניין, ס'איז נישט גופא, דו ווילסט זאגן אז די תורה וויל זאגן איך זאל טראכטן פון דעם, ניין, נישט דאס זאגט ער, די תורה זאגט אז אז ניין, נאכאמאל, די תורה דארף מיך געבן אן עצה ווי אזוי איך דארף זיך אן עצה געבן מיט די לא תתורו אחרי זבח מחניכם. ווי אזוי גייט מיך העלפן אויב מיין קאפ ליגט מיך אין טינופת, ווי גייט מיך העלפן אז דו געבסט מיך א בלויע wall צו קוקן אויף, איך קען קוקן א גאנצן טאג אויף דעם, ס'טוט גארנישט פאר מיך. יעצט. לכאורה, איצט, אה, so לכאורה, פשוט פשט איז, און ס'איז דא א מקור פאר דעם, אין, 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 by the way, כ'האב פארגעסן אויסצורעדן, אז כ'האב א גרויסע ראיה צו וואס כ'האב פריער געזאגט, אז דאס איז געווען כלל ישראל'ס reaction צו די מעשה פון די מרגלים, כ'האב א, ס'איז דא א בפירוש'ע תוס' וואס זאגט אזוי, תוס' זאגט אז די, תוס' ברענגט אז די מקושש לשם שמים נתכוון, יא, נישט ווי אונז האבן געלערנט, אז מקושש לשם שמים נתכוון, וואס איז די מקור? ברענגט תוס' א מדרש, כ'מיין אונז האבן נישט דעם מדרש, אבער תוס' האט געהאט אזא מדרש, אז ווי דער תוס'? כ'האב געזען די תוס' נעכטן. אה, די תוס' איז אויפן פלאץ אין די גמרא מסתם וועגן די מקושש. אין סנהדרין. קענסט ברענגען א סנהדרין גמרא? ברענג מיך א סנהדרין גמרא. איז אפשר וועט עס איינער ברענגען דא אויף די page. שכוח. ווי איז עס געווען די תוס'? דא איז עס נישט, און דא איז דאס די נושא, אבער. א מינוט, א מינוט, אפשר איז עס דא. כ'האב עס געזען, כ'האב עס געזען נעכטן. okay, איך גיי זיך באלד רעגן, פשוט איך געדענק נישט ווי ס'איז. anyway, אז תוס' ברענגט א מדרש אז כלל ישראל נאך די נאך די נאך די מרגלים זענען געווארן זייער פארביטערט, זיי האבן געוואלט, איך וויל נישט זאגן די לשון ווייל איך געדענק נישט פונקטליך די לשון, און די די מקושש האט געוואלט מ'זאל אים דן זיין אזוי מ'זאל זען די זאך איז ערנסט. תוס' זאגט בפירוש אז מדרש תוס' ברענגט אז די עולם האט. Anyway, א שאד איך געדענק נישט ווי דער תוס' איז. על כל פנים, איז פון דער תוס' anyway, ווי ווי זעמיר אונז דא? זעמיר דאך געווען אינמיטן א זאך. אה, אה, וואס איז פשט פון פון ציצית? איז דא א מדרש. די מדרש זאגט אז די אמת איז מען מוז נישט, מען דארף אפילו נישט צוקומען צו דעם מדרש. די פשוט, איך מיין די פשוטע פשוטע פשט פון ציצית, אין די most basic level, איז אז everyone's overthinking it, יא, meaning אזוי, פרובירסט, די פרובירסט צו זען ווי אין די ציצית גייסטו טרעפן א רמז פארוואס דאס גייט מיך trigger ען צו געדענקן כל מצות השם. So רשי קוקט עס אין די קשרים און אין די מנין החיטים, און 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 די אנדערע ראשונים זעען עס אין די תכלת דומה לים ים און די רקיע. אבער איך פרעג דיך, וואס what does a marine uniform stand for? ווען דו זעסט אז איינער א marine, פרעגסט אים אזוי, what does it stand for? זאגט ער דיך אז דאס מיינט אז I'm gonna live and die to defend the flag און די constitution פון די United States. יעצט איך פרעג אים אזוי, ווי אין די color pattern זעסטו עס? דו זעסט עס אין די green? דו זעסט עס אין די אין די camouflage? ווי פונקטליך איז עס? דאס איז געדרייט א קאפ, עס איז א נפקא מינה, ווען דו מאכסט די color א אנדערע color וואלסטו געווען, די point איז נישט, די point איז נישט אין דעם, די point איז אז דאס איז א יוניפארם און דאס איז וואס די יוניפארם represent, און די סיבה פארוואס ווען איך זע די יוניפארם דערמאנט מיך עס פון די values און פון די constitution איז ווייל דאס איז וואס ער represent. די סיבה וואס ציצית איז מזכיר כל מצות השם ועשיתם אותם איז ווייל ציצית איז די איז איז ווייל ציצית איז געמאכט פאר דעם. די תורה זאגט basically פאר אז ס'איז דא א מצוה צו מאכן א יוניפארם פאר יעדע איד וואס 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 דינט דער אייבערשטער, און די יוניפארם איז אז אז אין אלע קליידער וואס ער טראגט, ס'איז נישט פשט אז מ'דארף אנטון א נייע זאך, אין די קליידער וואס דו טראגסט שוין, איז דו טראגסט דיינע קליידער בינד צו על כנפי בגדיהם א א א א ציצית. און ווען דו העסט דאס זען, העט דיך דאס דערמאנען אז דו ביסט א סאלדאט, און דו דאס וועט דיך דערמאנען פאר וועם דו ארבעטסט. That's it, ס'איז זייער simple. ס'איז א, ס'איז א, ס'איז א, ס'איז א tattoo. דאס זאגט דיך, און דאס איז די און ממילא ווען דו גייסט עס זען, איז אזוי ווען דו זעסט א flag. וואס איז די רמזים אין די flag? ס'דארף נישט האבן קיין שום רמזים, רמזים קענסטו מאכן נאכדעם. אבער די point איז, די סיבה פארוואס דאס איז למען תזכרו ועשיתם את כל מצוות והיית קדושה, איז ווייל דאס גופא. דו העסט זען, okay, איך בין א סאלדאט, איך טראג א יוניפארם. און וועגן דעם ווען איינער קוקט אויף ציצית, און דאס איז א מורא'דיגע, דאס איז ולא תתורו אחרי לבבכם ומעיניכם אשר אתם זונים אחריהם, ווייל א מענטש, די חינוך איז עס מסביר זייער כדרכו, די חינוך אין אין זייער אסאך מצוות און תפילין גייט אריין אין געוואלדיגע detail אין דעם, און איך געדענק נישט ווי ער זאגט דא אין ציצית, אבער אין תפילין גייט אריין אין זייער שטארקע detail אין די נושא, ער זאגט אז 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 די גוף די נשמה basically, אה דא דא חברה וואס טוהן אין ניו דיומא, איז ס'איז דא, ס'איז דא די די, ס'איז דא א קאנצעפט פון home court advantage, יא? ס'איז דא אזא מושג, מ'גייט נישט מאריך זיין יעצט, בפרט אין די טעג טאר מען נישט שטארק מאריך זיין אין די נושא, אבער אבער ס'איז דא א נקודה פון home court advantage, וואס מיינט home court advantage? אז אז ווען ס'איז דא צוויי teams וואס fight ן, איז אין מיין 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 טיעם איז איך האב אן advantage, מיינע players פילן בעסער צו שפילן יעצט, ווייל זיי האבן support, זיי זענען אינדערהיים, זיי שעמען זיך צו פארלירן, זיי ווילן נישט disappoint ן, זיי ווילן נישט ווארפן באטלעך אויף זיי, right? און דאס איז א עכטע, ס'איז א עכטע advantage אין ספארטס. יעצט, די חינוך טענה'ט אז די נשמה basically, די נשמה'ס עבודה איז אראפצוקומען אין די גוף, און טון וואס ער דארף טון אין די גוף. און די חינוך זאגט בעצם, די גוף האט home court advantage, ווייל ווייל די גאנצע עולם הזה ארבעט פאר די גוף, זיי ארבעט נישט פאר די נשמה. איז די נשמה גייט, ס'איז נישט fair, ער זאגט ס'איז באמת נישט fair, ס'איז אויפגע set די game איז נישט, די game איז אויפגע set מיט א מורא'דיגע disadvantage פאר די נשמה. און וואס גייט געשען איז, אז אויב דו שפילסט ביי יענעם אינדערהיים, און דו קענסט, גייסטו ווערן אויפגעגעסן. So וועגן דעם האט די אייבערשטער געגעבן א מצוה פון ציצית און פון תפילין און פון קריאת שמע און פון לימוד התורה, ס'איז דא כל מיני מצוות, נישט אלע מצוות אין די תורה, ס'איז דא specific מצוות וואס די די function פון די מצוות איז צו האלטן א מענטש אין check, צו האלטן א מענטש, צו געבן די נשמה א געוויסע א געוויסע capsule וואס אויב ער גייט תפילין בזרועו תפילין בראשו ציצית בבגדו מזוזה בפתחו און ער ליינט קריאת שמע שחרית קריאת שמע ערבית, דאס געבט אים א דאס געבט אים די כח לא תתורו אחרי לבבכם ומעיניכם אשר אתם זונים אחריהם, אזוי בלייבסטו אין check, יעדע מאל דו זעסט דיין ציצית פארשטייסטו okay, איך בין דא, איך שפיל פאר די אנדערע טיעם. יעדע מאל דו זעסט די ציצית דארף דיך דאס געבן, איך שפיל פאר די טיעם ווי מענטשן וואס גייען ציצית, וועגן דעם די גמרא זאגט אז איינער וואס איז מזלזל אין ציצית, ס'איז דא מורא'דיג געפערליכע געפערליכע זאכן כאילו בכלל נישט, איז א מצוה קלה, חזל רופן ציצית א מצוה קלה, איז די שאלה איז פארוואס אויב דו ביסט מזלזל אין אזא מצוה קלה קומט דיך אזעלכע פעטש, די סיבה איז ווייל דו ביסט א מגזם, ווייל ווייל דו דערקלערסט אז דו שפילסט נישט פאר די team, ס'איז אזוי ווי א א א א און ס'איז זייער חמור, מ'טאר נישט אויסטון די מדים אין public, meaning מדים מוז מען גיין, דו מוזט גיין די מדים אין public, פארוואס דארף מען גיין מדים אין public? ווייל אויב נישט מיינסטו אז דו שעמסט זיך, דו ווילסט נישט represent ן דעם וואס דו ווילסט, איז נישטא אזא זאך, וועגן דעם דארף מען גיין ציצית וראיתם אותו, נישט נאר דו זאלסט זען, יעדער זאל זען, ס'איז א statement פאר דיך, ס'איז א statement פאר די מענטשן ארום דיך, איך שפיל פאר די team, איך איך fight פאר די פאר די זייט, דאס איז מיינע values, פאר דעם לעב איך, פאר דעם שטארב איך, וזכרתם את כל מצות השם ועשיתם אותם. ווען דו זעסט א צווייטע איד וואס גייט ציצית, ווייסטו okay, דא איז דא נאך א מענטש וואס ער שפילט פאר די זעלבע team, און ער fight אויך פאר די זעלבע זאכן וואס איך fight פאר. דאס איז וואס ציצית איז, ציצית איז די יוניפארם פון יעדע איד וואס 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 היט תורה און מצוות. והייתם קדושים לעיניכם, און דאס איז בעצם וואס די מדרש זאגט דארט, אז משה רבינו זאגט פאר די אייבערשטער, וואס ווילסטו פון א מענטש, וואס ווילסטו, שבת האט ער גארנישט, וויאזוי ווילסטו ער זאל בלייבן א איד? פשט איז אז ס'דארף ס'דארף זיין עפעס, און און by the way, און וואס זאגט די תורה? די תורה, ס'איז מורא'דיג שיין, ולא תתורו אחרי לבבכם אשר אתם זונים אחריהם, meaning די תורה קוקט דיך אריין אין די אויגן, און די תורה זאגט איך קען פונקטליך, איך ווייס פונקטליך ווער דו ביסט, און איך זאג דיך אתם זונים אחריהם, און והייתם קדושים לעיניכם. די זעלבע מענטש וואס איך זאג דיך זונים אחריהם, זאג איך דיך איין פסוק שפעטער אויב דו וועסט גיין ציצית און דו וועסט פארשטיין וואס ציצית מיינט, און פארשטיין וואס ציצית represent איז דעמאלטס דיר והייתם קדושים לעיניכם, עס זיין לא תתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. יעצט by the way, מען דארף זיכער כאפן אז דער לא תתורו שפילט אויף ויתורו, און די עיניכם שפילט אויף די עיניכם פון אנהייב פון די פרשה, די גאנצע זאך איז יא, רש"י זאגט דא, ולא תתורו אחרי לבבכם כמו מתור הארץ, וואס מיינט תור? די ווארט תור שטייט די וואך אין די פרשה זייער אסאך מאל, כ'מיין eighty percent פון די מאל די ווארט שורש תור שטייט אין תנך איז אין די וואכעדיגע פרשה, און אייביג אויף די מרגלים, right? די מרגלים זענען תורים, תור, יא ויתורו, און דא ענדיגט ער ולא תתורו אחרי לבבכם אשר אתם זונים אחריהם, הלב והעיניים הם מרגלים לגוף, יא, חזל זאגן נישט די ווערטער מרגלים לגוף, כ'מיין רש"י, ס'איז רש"י'ס ווערטער, ווייל רש"י וויל דיך דא associate ן מיט די מרגלים, right? so די די עיניים מיט די לב זיי זענען מרגלים פאר די גוף, און מסרסרים להיות עבירות, העין רואה והלב חומד, כ'ווייס קען זיין די תנחומא יא, אבער אין ירושלמי שטייט נישט די לשון, איז העין רואה והלב חומד והגוף עושה את העבירות. עס איז סתם, ס'איז זייער א אינטערעסאנטע reference צו צו די מרגלים פון אנהייב פון די פרשה, יא, אז די פראבלעם איז פון די מרגלים זענען פארקראכן, יא, זייער אויגן האבן זיי פארקראכן, זייער פערספעקטיוו האט זיי האט זיי האט זיי פארקראכן, ולא תתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. יא, אין אין פרשת דא די וואך די פרשה גראדע איז נישטא קיין reference צו די לב, אבער אין ספר דברים דארט שטייט אז אחינו המסית לבבינו, meaning ס'איז דארט געווען א פראבלעם פון לא תתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, און די אמת איז אויב מ'גייט צוריק צו די חינוך אין תפילין, ס'איז א שאד מ'דארף בעצם זען די חינוך אין ציצית אויכעט, אבער די חינוך אין די חינוך אין תפילין רעדט פון פון ציצית, ער זאגט אז דאס איז די point פון ציצית, אבער על כל פנים אויב אויב מ'רעדט פון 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 די נקודה פון גיין די פראבלעם פון די מרגלים איז אז זיי האבן מורא, right? אז זיי קומען אן אין א פלאץ און זיי פילן ווי זיי זענען זיי זענען at a disadvantage. ס'איז א ארץ אוכלת יושביה. basically א מענטש קען אדורכגיין עולם הזה מיט די זעלבע attitude. יא, ס'איז א ארץ אוכלת יושביה, און איך קען נישט, חזק ממני, און מ'קען זיך נישט קיין עצה געבן, און מ'קען נישט עכט fight ן, מ'קען נישט עכט געווינען, מ'קען נישט עכט מצליח זיין. איז זאגט די תורה, ולא תתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם. דאס איז די default option, דאס איז די דאס דאס איז די פראבלעם פון די מרגלים, ולא תתורו, ויתורו, ושם מתור הארץ, ניין, ולא תתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם. על כל פנים, איז דאס איז וואס אביסעלע מען קען טראכטן פון אין די מצוה פון ציצית. אבער, נחזור לענינינו, ווי לאנג גייען אונז שוין, מושי? אה, okay, פיין, יעצט גיימיר יעצט ענדיגן. על כל פנים, איז אין context איז די שאלה איז אויב א מענטש איז פארלוירן אין אין א מדבר, יא? ער איז יארן לאנג אין די מדבר, ווי ס'שטייט דא ויהיו בני ישראל במדבר, און די אמת איז, ס'איז דא אינטערעסאנטע שאלה, ס'איז א אינטערעסאנטע נידון דא, אז כידוע מ'איז נישט מחיוב צו טראגן קיין ציצית, right? ווייל אויב כ'האב נישט קיין בגד דארף איך נישט טראגן קיין ציצית. עס איז זייער א, ס'איז אזוי מבואר, יא. איינער וואס זאגט אנדערש איז, אה, so כ'וויל נישט זאגן anything nasty, ווייל כ'האב געטראפן איינער וואס זאגט אנדערש. איז אזוי מבואר, אזוי די הלכה, יא. אין די רמב"ם שטייט אז אפילו מ'דארף נישט זאל מען, right? מצוה חביבה, און א מענטש זאל זיך זען זיך מחייב צו זיין אין ציצית. און עס איז זייער מגונה פאר א תלמיד חכם וואס דאווענט אן קיין אן קיין טלית, right? אזוי זאגט דער רמב"ם, אן נישט נסתר פון א טלית. איז. אה, יא, so. דאס דאס זאגט דער רמב ם, אז אפילו דו מוזט נישט, אבער אבער אויב דו האסט any sensitivity פאר די זאך, איז אוודאי זאלסטו עס טון. אברבנאל זאגט, אינטערעסאנט, אברבנאל לערנט, וואס נעמט ציצית על כנפי בגדיהם לדורותם, וואס איז די ווארט לדורותם? וואס מיינט לדורותם? וואס דען? זאגט ער לדורותם, אפילו אמאל גייט זיך די style פון קליידער טוישן, און מען וועט גיין קליידער וואס זענען נישט מחיוב אין ציצית, זאג איך דיך א מצות עשה מן התורה ביסט מחיוב זיך מחייב זיין אין ציצית. יעצט שלא כהלכה, אבער אזוי לערנט ער די פסוק. אין any case, איז יא, אבער ס'איז זיכער אז איינער וואס איז נישט נזהר אין ציצית, איז איז ער כנל, האט ארויסגעטשעקט, און ער האט זיינע מקושש, בהכרח, meaning, ער איז נישט זיינע מקושש, ער האט זיין זונה מאחוריהם, נישט דא קיין אנדערע וועג, ער האט זיין זונה מאחוריהם, און finished, ער האט נישט זיין קדושים, און ס'איז אויס. און אני ה' אלהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלהים, אני ה' אלהיכם. איך מיין אז אז אויב, again. נא. פיין, דארף מען רעדן אנדערס מאל. דער רמב ם דער רמב ם רעדט דווקא ביים דאווענען אדער? ניין, ביים דאווענען איז מגונה אויב א תלמיד חכם גייט נישט קיין ציצית, אבער א גאנץ טאג דארף מען גיין ציצית. יעצט איז איז איך מיין אז דא דא א נקודה פון די גאנצע די שאלה דא איז אני ה' אלהיכם אשר הוצאתי אתכם ממצרים להיות לכם לאלהים אני ה' אלהיכם. יעצט זאגט רש י אני ה' אלהיכם אשר הוצאתי אתכם על מנת כן פדיתי אתכם שתקבלו עליכם גזירותי אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלהים אני ה' אלהיכם וואס שטייט נאכאמאל אני ה' אלהיכם? איך מיין ס'קען זיין אז דא דא א reference צו די conversation פון די מענטש וואס זאגט אז דו האסט מיך ארויסגענומען פון מצרים גייסט מיך ארייננעמען אין ארץ ישראל יא? ניין אני ה' אלהיכם איך האב דיך ארויסגענומען פון מצרים איז על מנת שתקבלו גזירותי וועגן דעם דארפסטו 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 דא ארבעטן פאר מיך, און ס'וועט דיך נישט העלפן. אזוי ווי רש י זאגט אני ה' אלהיכם מכל מקום, צו דאס יא צו דאס נישט, אני ה' אלהיכם. און וועלכע פסוק ברענגט רש י? די פסוק אין יחזקאל וואס די ממש די פסוק, ס'איז זייער אינטערעסאנט. און איך מיין ס'איז ס'איז דא א זייער א שטארק און איך מיין ס'איז דא דא א נקודה אז. אז בעצם מצד די relationship און די ברית צווישן די אייבערשטער און כלל ישראל און איז וואס איז געווארן זייער compromised at this point ווייל כלל ישראל גייט נישט אריינגיין אין ארץ ישראל איז און ארץ ישראל איז קדושה ארץ ישראל איז איז אלעס איז זאגט די אייבערשטער בעצם אז ס'דא כהנים, ס'איז דא אן עבודה, ס'איז דא די בית המקדש, ס'איז דא אלע די זאכן. אבער ס'איז אויך דא יעדע איד פריוואט. און די פאקט אז יעדע איד האט א בגד וואס ער טוט אן, און מיט דעם איז ער קדוש לאלהיכם. און איז אין דעם איז דא, אין דעם איז דא עפעס וואס אפילו לדורותם, אפילו נישט אין ארץ ישראל, אפילו אפילו אין גלות, אפילו דעם איז רש י'ס פשט וואס די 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 חיליות, די די קשרים, דאס וואס איז לכאורה דווקא אן קיין תכלת, אזוי ווי די גרא זאגט אז לדורותם איז א רמז פאר א תקופה וואס איז נישט דא קיין תכלת, יא? בקיצור איך וויל נישט אריינגיין אין די גאנצע תכלת שמועס, אבער איך מיין אז עס איז דא דא א נקודה אז אז די אייבערשטער געבט כלל ישראל פאר אז אפילו עס זעצט אפילו זיי זענען נישט אין ארץ ישראל, אבער און אפילו מ'איז אין גלות for the time being וואס מ'דארף זיין אין גלות, איז דא לאמיר זאגן וואס איז נגזר געווארן אויף זיי א גזירת גלות, איז נאך אלץ קען זיין א נאך אלץ קען זיין א מציאות פון א מענטש וואס זאל זיין קדוש לאלהיכם און האט זיין מרוצה פאר די אייבערשטער און ולא תתורו אחרי לבבכם בעיניכם, און פארקערט ס'איז א וועג ווי אזוי א מענטש קען connect ן מיט די אייבערשטער און זיין דבוק אין די אייבערשטער דורך דעם וואס ער איז לא תתורו אחרי לבבכם בעיניכם אשר אתם זכר עליהם, איז דעמאלטס למען תזכרו וישמחו בך זיס און קדוש מן עליכם. און אזוי קען א מענטש זיין קדוש, א מענטש קען זיין קדוש אין גלות, א מענטש קען זיין קדוש ווי ער גייט און ווי ער שטייט און וועלכע מצב ער איז, קען ער זיין קדוש. און די אייבערשטער זאגט אני השם אלהיכם, דו ביסט anyway מחיוב, meaning, צו וואס יא צו וואס נישט. אני השם אלהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, איך האב דיך געטשוזט ווייל איך וויל אז דו זאלסט, אז און מיט דעם וואס איך האב דיך ארויסגענומען פון מצרים ביסטו שוין מיין עבד, און אני השם אלהיכם אז אז יא איז דאס די מעשה איז דאס די מעשה פון די פרשה און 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 יא און שוין. איז דאס די מעשה אין פרשת שלח. די פרשת שלח הייבט זיך אן פון מרגלים וואס זענען ויתורו ארץ כנען, און זייער זייער אחיין ווי שטייט דארט אין די פסוק ונהיה בעינינו ככוכבים וכך היינו בעיניהם. זייערע עיניים זענען געווען לא תראו אחרי טבחים ואחרי עיניים, די גאנצע ענין איז געווען אז זיי האבן געזען נישט גוט, זיי האבן געזען שלעכט, זיי האבן געקוקט שלעכט, זיי האבן געקוקט שלעכט ווייל זייער הארץ איז געווען אין א שלעכטע פלאץ, וואס דאס איז בהכרח אייביג וואס געשעט, און די תורה גיבט א וועג ווי אזוי א מענטש קען אדורכגיין די וועלט בעצם, און שטעלן דיין הארץ און דיינע אויגן אויף די ריכטיגע פלאץ, זאל זאל נישט פארקריכן, די הארץ זאל דיר נישט פארקריכן, זאלסט בלייבן קדוש, זאלסט בלייבן focused, זאלסט וויסן וואס דו represent סט, און זאלסט עס אנהאלטן, און און יא, און שוין. און פיין. גוט שבת.